you don't know about it, now you know about it. Ja, daar zien we brengen de afgetreden leden terug. Ik perform highly, die kunst is mijn cultuur. Ik breng energies, ook crowds en moet mij feel. I am the real deal, ik drijf in die ruimte. My space for me and I came here to claim it. My rhyming is duidelijk, no apologies. I may have an attitude, really miss me. Diva not a bad bitch, she a OG. Keep it real from the hood, Cape Town, what's good? I am a big deal, better have the appetite, cause I am a big meal. And I'm in my zone when I got you all in your feels. They gotta accept that, they gotta respect me. If it be for hip hop, I'ma be the best me. CPT beats got leave them in a fisting, all in a buzz, cause I'm the next best thing. Everybody's in a buzz, I'm the next best thing. Cause I'm with the action, pull through, then I rock them with the passion. This is who I am, so fucking attractive. Yeah, I'm about to be massive. Yo, I'm with the action, pull through, then I rock them with the passion. This is who I am, so fucking attractive. Yeah, I'm about to be massive. Yo, I know you catch my MIDI, here and nails deep, cause I'm ever ready. We have Charlie Ecstasy versus Waters. So, right now, MC, introduce yourself. Mijn naam is Charlie X2C. I don't fucking kid around, he's a fucking vasectomy. Waters is Waters. Waters. Kan ik ook eens een freestyle, man? Waters is Waters. Zien ze nou? Wat? Waters, vandaag gaat zij zat. Zien ze? Vandaag gaat zij zat, water. Hou ik helemaal eerst uitstek. Nee, maar wat ik eraan te zeggen is, vandaag is water zat. Zien ze? Hierzo is zij niet een hondie. Zij is een buitenbrief. So I mean, zij is brakwater. Soos een pompstasie is zij kakwater. Maar weet jullie wat vandaag? Vandaag is day zero. So na vandaag is haar niet meer water niet. Zien ze nou? And you'll be damned to find out that this dam is empty. I explain alles, that's why this damn nice sal nooit hier by conflict energy generatie. Zij zien, ik heb nog nooit van water gezien, bitterlijk. So let me get it straight. Ik weet niet wat water zijn level is. Hulle sê mos bloed is dikker as water. Maar even sy paad vir hom gedus oud wat hy uitvind van water se density. En ek weet die lyn was miskien watered down, maar ek hoef nie om vir julle te explain dat water het nie flavor nie. Sy sien, kyk liewe. Sy sien. Vandag het ek julle wys hoe split ek vir water in die helfte soos Moses. En as sy red see, is because ek verander van water en wyn van even Jesus weet dat waters is a walkover. Even Jesus weet dat waters is a walkover. Sien jy, die way ek vir jou glas water, is jou kap half empty. So hoekom jy nog worry oor sots? Al wat ek doen is koop my broer se kraan, van as hulle eers begin tap, sit hulle vir water in 'n boks. Let me cook, man. Al wat ek doen is koop my broer se kraan, van as hulle eers begin tap, sit hulle vir water in 'n boks. Sien jy? Al wat ek doen is koop my broer se kraan, van as hulle eers begin tap. En dan sit hulle water in 'n boks. As clear waters. Ek sien deur jou as soon as they show me water. As soon as they show me water, sy kan maar hoe klein, sy's 'n demon. Want as my broers eers begin gryp aan die wyn, los hulle vir jou holy water. Maar
Want ek stiek vir jou water nat. Soos 'n waterwel gaat jou mense vir water soek in 'n gat. Hoor, ys. Waar is ys? Miskien kan jy vir my explain wat maak vir water hard. Miskien kan jy vir my explain wat maak vir water hard. Want ek die pomp sal maak dat water spat. Wat ek actually try om te sê is as die pomp was, gaan water spat. Die way water op my tak, lyk dit ek is by mekaar my shower te vat. Wat wil, kyk hier man, wat wil waterproof om te sê, hy sal het skoterien op my dak, hè? Wat wil waterproof om te sê, hy sal het skoterien op my dak, hè? Ek moet nam tjasses, laat water vry van die af, wat loop as ek moet tjys in die gatters. Nou, hy mag nie, hy lijn vang nie tot die blyd in sy gatters. Sien sy, hoe kan julle van my sê, water is diep, terwyl ek weet, hy is oppervlakkig. Sy staan kakstel aan, hoe kan julle van my sê, water is diep, terwyl ek weet, hy is oppervlakkig. So hoe kan water nog vir my aan die prese sit? Die sal net voetjies nat maak. Volg, die sal net voetjies nat maak. So that this man net voetjies nat maak. His whole life is being shallow. So it makes sense that there's no real depth to his balls. What? Kan ek choke man? Ek wil lees vir my advantage gee. Kan ek choke? Huh? Nee, is alright man. Kijk hier, ek heb ons gemaakt vir water man. Wat is water gemaakt vir dit? Sien sy, al dou versuit ek myself, sal ek nooit onder water wees. Sien sy, ek het die bullseye sodra Justin vir my die target gee. Sien sy, hier by conflict het sy maar net livestock. As bullshit as julle vir my sê die kettle het krag nie. Wat ek actually try om te sê is, alles water in sy element sal water nooit warm wees. Wat? Sy sal kyk, sy sal dink dat water oorkoek is. Maar laat ek julle gewoon net iets van water bou. Dis ook maar vir ander dames hier so wat van water hou. Ek en my eerste besef, water is gay, toe wat ek sien dat water sy hare blou. As gay. Ek en my eerste besef dat water is gay, toe wat ek sien dat water sy hare blou. As meer as net 'n ou gesegde as ek sê dat ek my kop bo water hou. Wat? Wie wil wat te poesig maak sal ek fucking water? Weet jy? Weet jy wat sal ek maak met water? Wat sal ze maak met water is het wanneer maak ze so verroest, wanneer hulle pushie roep. Of is het as hy kom en het voel so stikkie loop. Of praat ze om te sê hy kos so vrou en het sting soos pushie juice. Ja, dat weet bro. Kijk, ik ben over jou misschien iets komen, dus dat hij zei. Ik heb nog wat jaren, ik kan over jij kan gebrek man. Ik praat van pussy juice en sinds hij misschien nog superglue. Ik kan je hoofd omdat ik het even zo broodje waterprijs noem. Wat? Kijk hier. Maar kijk hier man. Ik ga het eindelijk terug van naar mijn eerste battle toe. Je gaat misschien nog weer een komkommer gebruiken. Beetje freestyle aan mensen en zo. Maar ik ga het misschien nog in Engels doen. Sinds like a cucumber. A cucumber, oké. Hoe begin ik dit dan? Ik ga nooit. Ik maak voor jou gerook aan seaweed. En zet een sea cucumber binnen water. Wat? Sea cucumber. Die weet voor water op klauw, nee niet. Lekker zoals water verdampen. Zoals een tsunami gaat ik jullie wijzen. Zoals een tsunami gaat ik jullie wijzen hoe komt water.
Terwyl die juice van sy bek aftap, lyk dit sy mondwater. Was die sea cucumber sal aan maak dat water kom. Sien jy, die sea cucumber sal maak dat water brom. Let ons water dom. Sien jy, die waveform kyk, maak ek die tank leeg al wat jy hoor. Soos ek vir water pomp. Kijk hier, sy prinses het my gevou. Sien sy sê sy het 'n waterprobleem. En soos 'n plan moes ek huis te kak uit so volle wet. How come your name is Waters, but you can't even make your own mochi wet? Kijk hier, ek weet hy is 'n plumber ba. Maar as het kom by tunnels navigate, weet ek kan nie weet hoe om tunnels te navigate as ek sak op die site. Sien jy, kan maar hoe dra om my buttons te push in die game. Mario weet how to lay down the pipe. Sien jy, ek is diep in pizzas en jy moet weet ek is diep in pizzas, ek meet my kant. Sy kan nie af, Luigi, sy is tweede man. Hoeveel keer moet sy man voordat sy besit dat die player won? Explain next one. Huh? Next, are you explaining my boss here? Are you explaining my boss here with that, man? Huh? Hoes, he's a fucking party boy, die man. Sy sê pussy jy. Rega, sy sê is bangingskop vir jou in jou pussy jy. Nee, Rega, met jou. Kom laat ek hier iets van die pussy wys. Sien sy. Ek het 'n voeltjie oorvlei. Die nee is so nervous. Hy het ook 5 keer met sy eie number op stage. Sê brakka. Ek wil nog wat jy wys. Sy kan nie meer maak drinkie man. Sien sy die nee is te leeu op te skryf. Even as hy die peet na die water toe lei. Sien sy. My broer, waar is die promos my broer man? Waar is die promos? Ek sien dan fucking movement op sy page. Sien jy? So what's water is a bull? Because ons gebruiking is vir water nie so al by just the water is getting paid. Sien jy man? You don't have the currency, fucking income stream, jy still water. That's why hier by conflict, you'll never create a wave. Sy sien, you seal this fate. There's no way for water to escape. Even if your family cry me a river, moet hulle besef, die body of water bly 'n lake. Sy jas! Sy sien, julle Engelse laities wil vir ons judge by ons accent, maar dan sy kan vir my met English blaze. Check my status. As ek kom by conflict kom met my brute force when I let it spray. Sien jy? Wat? As jy dat jas? Nou weet jy, die maase poester wil conflict gebruik om hulle dying careers te save. Die kak raak al pathetical. Sien jy, using gun balls in your rounds doesn't make you some type of a fucking animal. Nee, meet my in die maase poester hoed man. As ek jou wins wat ek sê is meer as 'n nice hypothetical. Sien jy, hoes kyk jy man. Hoor jy, weet man hier wat veroorsaak, wat my nog actually vere jas maak, is dat as ek praat oor nee, ek gaan die nee is kwaad raak. Meanwhile, gebruik hulle gun balls, en dan dink hulle, hy maak hulle die groot baas. Sien jy, hoes ek nee van cleans af man. Punt sy vir my uit hier in 'n battle rapper met 'n actual maase poese moordsaak. Dat is ook my keer so nee as hulle koppe groot raak. Nou jy sien, for real nee. Ek sê en as the real nee, but for real nee. Sien jy, in real life, julle moet realize in real life, they don't put any actual bodies down.
So ek sien nou so maar so pussy wat ek sal nie waar ek praat. As ek praat van my nice body count. Ja, sorry, ik weet een beetje man. Ik weet een beetje. Maar wat water? Laat ik maar gewoon niet weer over watertaken. Zien ze, die industrie plant will grow also see, but just already planted the seed. So zij zal maar niet daar grow als je plant water. Zie je man, zij zal niet grow als je plant water. Dan je water kan voor mij drop, dan je water kan voor mij drop aan mijn plek. Huh? Het is maar net een druppel in die emmer, but even a drop in the ocean can create a ripple effect. Zie je man? But water guan. Kan iemand mij alsjeblieft zeggen wat gaat zo water aan? Water guan, Nick, wat is zo stik? Met water gaan! Bij de next one fik, nou laat ik gewoon niet honest wees. De next one fik, laat ik gewoon niet honest wees. Ik heb mijn eerste vanochtend klaargeschreven voor die. But from the jump, het al klaar gebied dat ik ga voor water brengen. Vanuit mijn oor was die maas op poes nog nooit creatief. Retief. Waters, young Waters, what up? Shout out Conflict. Aware? Aware. Bring it bro, bring it. Now, before I break, Charles, there is something I need to say, dog. This crowd's got me fucked up, thinking that you don't play, dog. They mind fucked you into believing that you this great, dog. Cinnamon, hulle kom met de eye blind vir Ray Charles. No gun boys, I dislocate arms, I break arms and muzzle them as if I tame dogs. Yo, hold a piece, that shit is puzzling. I started out on corners, let me play ball. Your whole round, race boys, name flips, gay boys. I don't want to argue. I don't want to argue. But you look like a stray dog. There's a gap between our words like I've been leaning on the space bar. I turn the game dark. You main card into a graveyard. You won't need ecstasy, the light to know he face guard. It was nice, bro. Better stay sharp. I'm a quasar the way I shade stars, leave him without a pulse. Is this really who's on your radar? Bring it bro man. Let me run back. Better stay sharp, a quasar the way I shade stars, leave him without a pulse. Is this really who's on your radar? I insist, don't start a resistance when I take charge, it's battery. I flow currently to create bars. Nah, don't throw him off his game, bro, let him mandala. Now let's get down to business. Let's get down to business. And don't report this to HR. This is a verbal warning. Next written stays on your name, dog. You're dismissed. I'd leave your missus dissed with a sick diss, but I'll smoke you respectfully, like Skellum with a big spliff. You like cat. My punchlines, I hit you with a light jab. The only bars you might grasp are the ones you spent your night at. Like Culture's vocals next to the beat. Let me not get sidetracked. But if the turntables, I might mix it with a nice scratch. You almost a b-boy. Yes, I was. You almost a b-boy. Now dollar head spin. Come show the aunties how they can you dance when you get it in. No hate boy, but make no mistake boy. Fuck a boot camp. This shit is boot camp. The way I break boy. Step up Mr. After you got nerve. I guess you picked the mic up right after you got served. Lucky this acapella. I usually break beats. Hold on.
I said, no hate, boy, but make no mistake, boy. Fuck a boot camp, this shit is boot camp, the way I break, boy. Step up, Mr. After you got nerve, I guess you picked the mic up right after you got served. Lucky this acapella, I usually break beats, I buy the MCs, lift them up partially in the air and then they freeze. You danced upon the beat and you changed themes from one type of battle to another type of battle. Okay, see, I say conflict ain't your world, bitch, I'll send you home dancing, then hold this world in my hand like a fucking handspin. I was nice. I was just actually. It bro. Handspin, world in hands. Yeah. Fuck explaining, boys. Fuck explaining, boys. I spend my writing time restraining boys, refraining from sounding like another entertainer or any other writer or artist. Ignited audience, fire starter. If you peeked at my spirit, it's firewater. Strike an author with the ink of my pen. If you try to bother, sayonara. If he ain't got the will, then I write it for him. Some laughed when they saw me on the poster. Who got jokes? Ironic, even I cooked Amy Brown like some hot coals. Even Boris shot and missed. He was not smoked. This time I kill him, I should probably go and hide the body. The cops close, but they could never capture me. Crimes committed masterfully. All I know is they've seen the pattern. I'm killing whack MCs, but I should spit a line or two to lead them in the wrong direction. I'll evade detection by killing a dude that's kinda cool. It's very clear. It's very clear. Battle rap is something you hold very dear. I took a break from rap just to focus on my sick career. But now I'm back with the bite of a pit bull terrier to smoke you like a light pack, then move on to something heavier. Rap is something I've studied and practiced for many years. 23 to be exact, no competitors getting near. A bunch of copycats trying to pirate in the Caribbean. Fuck a treasure map, you don't need X to see what's buried here. I was hard. Was you not just? I was hard. Stay silent, Charlie Chaplin. Stay silent, Charlie Chaplin. You ain't 2.5 men, except you're just a half man. You ain't Charlie Sheen, you're just a whack kid. I'd make you a Tatiana bust it down. You're just a little bitch boy, I think you're Charlie Brown. Now don't try to snoop, dog, this is news just in. I should have seen the signs. I think you're Charlie Wilson. I won't fall for the bait, I'll just leave you in the dirt. I'm coming at your neck with a bullet, Charlie Kirk. I've gone berserk. I leave this wagon in a hearse. I'm not from this earth. You see me pass by and I skirt. I'm Kakarot, you a cockroach. I'm calling Piscator, I kill this bitch. You see Charlie's Angels in the credits roll. Done. Die kunst is my kultuur. Ik breng energies oor crowds en moet my feel. I am the real deal, ek dryf in die ruimte. My space for me and I came here to claim it. My rhyming is duidelik, no apologies. I may have an attitude when they mess with me. Diva not a bad bitch, she a OG. Now you just go and flip.